maja just proovinud. Värske gorilla. Hautesi. Ja, kitu. Originated from Central East Africa, we respect this jambe drum as we respect tree and animal. Because this is all. Thank you very much. It's a jambe drum. Hey, we're going to play what? Hey, we're going to play what? Hey, let's start. No nii, üks pala. Väga hea. Siia poole, pärast vaadata siia poole. Hallo, vaata siia poole. Niimoodi esimene oli niimoodi. Pidu läbi Aafrika džunglis, öine džungel siin, pärast jägu. Lõvid mõõrgavad siin samas läheduses, me oleme restoranis ja tõesti see safari park on üsna lähedal meile. Fantastiline koht siin Aafrikas.